Oke, selamat pagi teman-teman. Saatnya saya akan back check sepeda punya Bang Rege, yaitu Canyon Inflate. Nah, ini Canyon tapi bacanya Sultan ya, bukan Canyon ya. Oke guys ya, ini sepeda Canyon Inflate. Kita cek frame-nya. Ini size XS ya. Kalau di angka itu sama dengan size 51 gitu. Jadi ini kenapa bentuk modelnya seperti ini, desain frame-nya, karena ini sepeda cyclocross. Nah, di cyclocross itu ada trek yang nanjak gitu, seperti, bukan nanjak sih, tangga seperti ini. Nah, untuk itu dia didesain seperti ini karena untuk memudahkan untuk dipanggul untuk yang melewati trek tanjakan seperti ini ya. Tangga seperti ini. Ininya ya, maksudnya fungsi ini tuh didesain supaya buat manggul. Jadi fungsi ini, frame ini didesain buat manggul karena ini termasuk sepeda cyclocross itu ya, cyclocross ya. Yang ada rutenya tuh, yang apa? Yang rutenya tuh ada rute nanjak, tapi harus panggul. Oh. Oke. Jadi kalau lari begini tuh udah enak. Udah aman lah ya. Apalagi rutenya itu kan sering apa? Yang cyclocross itu ada rute yang kayak undakan gitu. Tangga. Tangga. Nah, ini tangga ini gampang. Misalnya gini ya. Nah, ini pas banget nih. Tangga tuh. Cocok sekali ya. Ya. Tapi itu biasanya di Amerika ya, populernya untuk perlombaan seperti itu. Sebenarnya di Eropa juga banyak. Di sini cuman belum ada yang ngadain event itu. Karena mungkin belum ada, tapi dulu ada. Sekarang udah jarang. Karena mungkin nggak populer atau gimana ya kali? Kayaknya di sini belum populer. Nggak populer ya. Lebih populer ke gravel, tapi gravel tuh bukan race ya. Oh. Kalau ini race. Oke. Aku juga pernah lihat tuh di YouTube, emang kok sampai dipanggul-panggul gitu. Ada juga sih yang di itu tetap dinaikin, tapi di apa ya, di pinggirnya kan ada naikan gitu ya. Ada yang kayak tanjakan. Gitu kan? Tapi buat naik gitu. Ada rider yang bisa masuk naik. Ya. Ada rider yang nggak bisa naik. Nah, kalau nggak bisa naik dipanggul. Oke. Jadi boleh panggul, boleh naik. Tapi biasanya kalau dipanggul momentumnya nggak dapet. Kan dia lagi. Tapi kalau langsung naik itu momentumnya dia bisa dapet. Oke, terus kita lanjut lagi ke group set. Nah, ini adalah group set Ultegra dengan cranknya 4636 MT. Ini adanya juga Ultegra group setnya. Terus kita ke FD ini juga Ultegra RX. Nah, ini khusus untuk cyclocross, group setnya seperti ini, Ultegra RX. Untuk sprocketnya dia memakai 1132 seperti itu. Handlebarnya dia memakai merek handlebar bawaannya ini H31 dengan widthnya 420 mm, lengthnya 80 mm. Nah, ini 80, ini widthnya, panjangnya 42 cm atau 420 mm. Ini 80. Terasa pendek ya. Oke, ini dari atas kokpitnya. Terus kalau tampak dari depan, ini seperti ini. Oke, ini karbon itunya, bahannya. Oke, lanjut lagi. Tadi drifternya belum di itu ya. Nah, drifternya ini Ultegra juga. Ultegra. Nah, wheelsetnya ini dia memakai DT Swiss
C1800 dengan profil 28, profilnya 28. Seperti ini, karbon. Terus ini DT Swiss, hub rehabnya DT Swiss juga. Nanti kita dengerin jangkriknya seperti apa. Untuk bannya ini swivel X1. Nah ini bukan bawaan, ini ganti sendiri. Kembangannya tuh seperti ini kalau untuk sepeda cyclocross, karena medan berlumpur. Cyclocross tuh berlumpur ya Bang? Iya. Oh. Enggak, dia mix. Ada aspal, ada tanah, ada batu. Oke, karena medannya ini mix kan cyclocross, ada tanah, batu, aspal. Nah, pakainya seperti ini. Ini 32 itunya size-nya ya. Alright. Rotornya juga memakai rotor Ultegra ini bawaan. Kaliper juga Ultegra. Terus lanjut lagi ke ini klit. Ini memakai klit look. Ini look extract press. Nah ini memakai klit ini, klit MTB, karena ya emang ini bukan sepeda road ya, jadi klitnya seperti ini. Untuk saddle, nah ini saddlenya saddle Prologo. Ini udah ganti. Kalau bawaan aslinya dari Canyon itu Sele, ini Prologo. Oke, bottle cake bawaan. Kenapa ditaruh di sini bukan di sini? Karena di sini agar memudahkan untuk dipanggul. Oke, kan sepeda cyclocross. Jadi kalau dikasih sini nanti bikin susah. Yuk, baterainya tinggal 5. Nah, untuk tambahan ini ada Cyclecom Wahoo. Ini Wahoo Element Bolt. Wahoo Element Bolt. Terus lampu, memakai lampu RN 600. Kayaknya seperti itu dulu guys. Review sepeda Canyon Infrared. Untuk mendapatkan sepeda ini dibutuhkan import. Jadi di Indonesia nggak ada yang jual, jadi import dari sellernya. Di mana nih Bang? Importnya dari mana Bang? Jerman. Oh, importnya ini dari Jerman ya, dari Eropa. Canyon tuh Jerman ya? Jerman. Ini adalah Canyon karena Canyon itu adalah merek Jerman. Mantap ya guys ya. Anda tertarik untuk membelinya? Saya nggak tahu koceknya harus merogoh berapa. Yang jelas pasti ini ya mahal lah ya. Oke, sampai gitu dulu video becek Canyon Infrared sepeda cyclocross punya Bang KG. Thank you semuanya, sampai jumpa di video berikutnya. Thank you.